A o lea ua ma faatasi ma le susuga ia Craig mai le vaega a le Faleoloa Faatoaga, ia, i totonu o le tatou atunuu e pei ona masani ai le tatou polokalame i taeao o Aso Lua o vaiaso taitasi. Ia, soifua manuia. Talofa atu Craig i lenei taeao. Talofa ni. E, talofa Malo e ni. lelei. Ia, e faatalofa atu le tatou polokalame, ia, i ona faaopoopoga i taeao Aso Lua taitasi, le faiga paaga, ia, ma le 685 Radio, ia, faatasi ai ma le tatou faleoloa o lo o amata lava ona tau avatu se auaunaga foi lea faamaliloto, ia, a o se auaunaga e ofo alofa atu ai i le tatou atunuu, ina ia mafai ona laugatasia ai oe le faipisinisi, ia, ma tatou lava tulaga foi ia le tau soifuaga o lo o tatou i ai. Faatalofa atu, ia, ma ofo alofa atu le tatou polokalame, ia, e fai ai au ma fofoga o le tatou Pulega ma le mamalu o le aufaigaluega faleoloa faatoaga i ona lala e tolu, lala e tasi i Salelologa ma le lua i nei Upolu. Ia, o lo o tautuaina si o tatou atunuu, faatalofa atu. Ia, i le ai o Mapuifagalele, ia, e le o toe po ma le tulaga o lo o i ai foi toeaiina ma loomatutua i tulaga i Mapuifagalele, le ai Mapuifagalele. Ia, o lo o mafai foi ona faalogologo mai ma maimoa, sila maimoa mai le tatou polokalame i taeao taitasi. Ia, e le gata i lea, ia o tama ma tina matutua i lo latou foi ia tapuaiga mau, taputapuaia le alofaiva o tatou fanau. Faatalofa atu, ia, faifeau ma o latou faletua, ia o lo o faafalelei malu, taputapuaia i tatou. Ia, soo lava se faitafaitaulaga i tu e fia o lenei lalolagi, tapuaia ia le alofaiva o nai o tatou tama fanau, faatalofa atu ma ofo alofa atu. Ia, o lo o momoli mai foi ia alofaaga a le tatou kamupani, ia, i lau susuga o lo o tulai mai le foe o le polokalame o Fai ma Fofoga. Ia, e faatalofa atu. Ia, e le faigofie le ala usu mai le taeao. Ia, tulaga o lo o ua i ai le toe amatalia o aoga, ia, ma isi le toe mai galuega, matua pisi lava le auala. Pisi le auala. Ia, a lea matau atu o le Superman a le usu mai le taeao. Superhero. Ia, faatalofa atu, good morning Samoa. Malo, malo le usu nei taeao. Fea la ke usu mai nei koe? O Tulaele, Faleata i Sisifo. A pea la Tulaele. Ia o lea e taulatalata mai, ia a ou te iloa tama la na e ta ane le valu, e sau lava mai i Vailoa le poloka. Pasi, pasi Vailoa. Pasi Vailoa. O Vaiusu Vaigaga e amata mai le kiu taeao. Sao lelei sole. Pe a oo ina poloka le auala tele. Ia e alofa ai foi, e vaai foi ma le alofa ia malu o le Malo e tau faasoasoaina lea o le auala. Ia a o lona uiga la a faapea la o le isi 5 tausaga aua lea tou te vaai atu lava lea e lau mai lava taavale a le au Initia ma le au Pakistan foi lea. Nga la. O le isi 5 tausaga e si ai lou savali. E pe ta le 3 vaveao e savali mai loa. Pe ke oo mai ai le ia oo mai le poloka. Faatuputupulaia le tele o le taavale ae le alu ai i lalo le tau. Ioe. A o le isi foi mea lea ua i ai nei ua tofu lava le tamaitiiti ma lana taavale. Moni lava sue. E isi aiga, o isi aiga ua tai lua taavale, tolu le taavale la e faapulou le tau sue se pati. Lelei, ta see i le tulaga e pei ona i ai tatou faleoloa faatoaga i lenei taeao, faamolemole Craig. Ia, o se faafetai faaleauau a le kamupani, ia, e tusa ai o le mamalu o si o tatou atunuu na lolofi atu i faiga faatauga, ia le gata i lea o i latou e o atu e asia. Ia, aua e matou te le faapito augafa foi lea ia le auaunaga, ia o se faafetai foi. Ia e le gata i latou e o atu e faatau, a o i latou e o atu e asiasi. Ia. Maua le avanoa e asiasi, aua o le isi na ona alu atu lava e asiasi. Te i lava ua sei latou tupe, ia po o le tusi siaki. Ia ona saini loa lea aua le aveina o le oloa. A, tulaga le asiasi, ia, e pei ona malie foi, e talitonu lava outou mai na ua vaai. Malie. E lelei lava le oo atu, ia e te pai foi i le tino o le oloa, ia e silasila lea i le ituaiga anagata. Aua o le upu lava lea e faamamafa e oloa o lo o aumai e le faleoloa oloa mo faatoaga, o le anagata. Anagata, a. O le quality la e aumai, ia, e oo foi i brand o lo o auina mai, ia o ni brand e faamalie loto. Aua o le tau foi o lo o faatauina ai, e talafeuga le ma le ituaiga oloa o lo o faatauina ai. Sao lelei ia. Ia pei o vaega na o lo o taumafai le faleoloa faatoaga ina ia faamalieina lou loto i lau seleni o lo o atu. O faalogo e fai se saosaoa i lalo o le tou vailaau lea e faga ai le gamu foi lea mai le pese o le dengue fever. Ia, moni lava. E faafetai atu ai foi i latou, e le gata i tatou tagatanuu, ia nai, a o nai isi tagatanuu o lo o aumau i totonu o si o tatou atunuu, ua latou talitonu ma molimauina le taua o se aoga o lenei vailaau. I nei vailaau, ia, e pei ona taua i tatou polokalame ua sola, ia, po ua uma foi, e lua ituaiga vailaau mo le tapeina o le iniseti. E le gata i tuamaota, tafafale, o lumalaoa foi. Ia, a o totonu foi la o lou maota, o lo o i ai, o lo o tele ma anoanoai le tatou vailaau nei mo le fagaina ai o le iniseti nei o le namu, ia, po o so o se iniseti lava. Se i ai le ituaiga iniseti fou lea ou te vaai ai e pei se, pei se mogamoga, ae laitiiti. Okay. Tele na ou vaai ai i le tele o isi vaega o le atunuu, o le matua faaleaga mea aso. O le iniseti na ua tele, o fau ma soloi totonu o si o tatou atunuu, ma e soo lava. Ae fiu e faga i le motini. Ia, e fiu e faga, a faga foi la i le motini, si tamai taimi lava. Ai ona o le sogitia o le, se i tulou, o le iniseti i le manogi o le motini, ona sola lea. Ae sola e toe sau e le mate. A o le vailaau la ua aumai e le faleoloa o faatoaga, E mafai ona. E mafai ona tape pe faamateina ai le ola o lea insect. Le vailaau lena o le icon, aua o lo o tele i totonu o kapoti, totonu o koloa, o moega, e sau faatasi lava le tama lea ma le bed bug. Pena foi la totonu o taavale, e ese le matautia foi ia o le sau o lea ituaiga insect faapea. E fou foi lau vaai. E pei se insect mai overseas. E lo pena pipii mai ni container o ni oloa po a fea koe foi. E kakau faiga maua koe ngā insect ia e scanner ia e scan ka container. E sao. A ke foi a ua langa kau kere i vaai muamua. Ia, e sao. Ai vaai pei se mogamoga, ae laitiiti la, laitiiti lona tino foi lea. E tele nisi o le atunuu na o atu ia faafesiligia foi le tulaga i le insect lea. Ia o le manu lava lea e tau tulata i lona ola tuputupu ae o le mogamoga. O le mogamoga? Lea la e faaupu ai loa o le tamai mogamoga. O le mogamoga. O le uiga la a fua i ai le mogamoga fou lea e sau nei, o le size small. Small mogamoga. O le small mogamoga lea. Aua mogamoga ia maua ia tatou extra large ma extra large. A o le small mogamoga la le. Ia o lea foi la i ai ia le vai e fiafia ai la small mogamoga lea. Manaia la. O le icon ga. Ia a faapea la o fafo o lou maota po o fafo o lou laoa, o lo o i ai le tatou claw. Okay. O lo o i ai tatou claw. O nei vailaau e faatauina i le 1 lita, ia ma le 5 lita le claw lea i fafo o lou maota po o lou tualaoa. O le a le igoa o le vailaau e faga i fafo? O le claw. Claw. Ah, a o totonu la o lou maota, o le icon. O le icon. Ah, okay. Ia e pei foi lava o la e aooga. E o atu, ia e i ai nai isi lesona na aua e i ai matou faiaoga fai lesona. Ia e fai a matou lesona i lea vaega ma lea vaega. E taua. E taua ai foi lea aua e matou te le iloa lava, ia le isi tagata e toai taunuu i totonu o le faleoloa, le iloa po o le sapalaia tonu lava lea o le oloa. A o lea o le a vaai ma le faatauvaa ia le faamatalatalaina o oloa, aua le ola saogalemu ma le faaaogaina i lona taimi alagatatau. Malo, faafetai. Ia, ta see mai oloa ia o le a agai i ai le ta talanoaga nei i le taeao, faamolemole Craig. Ok, o le tatou oloa mo lenei a taeao, ia, e le o toe po ma le tulaga o lo o i ai le tatou faalauiloa ia Aperila atoa lava ia. Ia. Ia, lea ua toe nei o ni aso ona uma lea o Aperila. Ia, e faafetai atu ai foi i le alu o le tatou urea po o le fetilesa paepae, a o le fetilesa malulu lea. E ese le alu o le tatou fetilesa lea i le taua, ia ma lona aoga i le faifaatoaga lava ia, e le gata i laau toto, laau faiio, ia a o togalaau aina. Ia a o oloa la ua atofaina mo le aluga i lenei vaiaso, ia atoa ai ma le masina o lo o loma nei, o cutting tools. Okay. Toe tuli tatau mai pea le tatou cutting tools. Ia po o oloa ia e faaaogaina i le faiga lea o tatou togalaau. E fitoitonu lenei vaega i le itupa vaivai po o tinā ma tamaitai, ia po o le aualuga foi. Aua o i latou ia e fiafia lava e fai togalaau. O lo o tele ma anoanoai a tatou oloa mo le faiga o togalaau. O suo, o tui, o piki, e i ai vaega laiti, e paia lava i vaega lapopoa. O le itu foi o lo o i ai tatou lako po o rakes. E i ai le uga, e i ai le alamini, e i ai le uamea. O le tatou oloa foi la o lo o mafai ona faaaluina i le tatou polokalame. Tuli tau mai le tatou polokalame i le vaiaso muamua, ua i ai se manatu laualuga foi lea po o se tofa ua ae foi i le pulega ma le malu o le aufaigaluega, e fai sina tatou taliga fesili foi lea, e maua ai se tatou pepa tala oloa. Ia, o se vaega e tuuina atu ai se faamama-avega, se pau. Ia, o se sales foi mo le malu lautele o so tatou Tau ia ma le Aso Sa Tinā ma le Aso Fou. A ua leai foi la se pei a te mau ua uma ona inu e fagupio. A la e maua le pepa tala oloa lea e ave e selu e le ulu tina e latou te tala e mai sana oki laau, ia o sana tipoti foi lea po o se water tank. E faaaogaina lea, e fai foi o se faamanatu i le tatou faiga paaga, ia e ofo alofa atu ai le tatou polokalame. Aua o le mea ia o, tusa o mea nei o le faiga o togalaau pe a tatou matamata nei i ata videos foi ia mai fafo, a, tatou vaai, Sole, tusa o tatou o le tatou malamalama e pei o, ua tatou masani i mea le faipalaau a si loomatua ia e na o le aga ese lava e faaaoga. Ae a tatou matau nei i tagata ia e faia mea ia o togalaau i fafo, so o se ituaiga seleulu, so o se ituaiga kata, a, e eseese foi foliga ma, a. A o le uiga la lea e maua uma ia outou vaega ia, a. Ia, o vaega uma lava, aua e matou te aumaia ia oloa ma vaega ua uma ona vaevaeina. Ia. Ia, e pei ona ou taua ia ituaiga suo foi ia ma tui. Ia, ia. E i ai ia tui e faamaluina ai le palapala i vaega lapopoa, ia mo le tau tafia lea o le maa ae taatia mai lava na o le palapala. Ia. Ia, ae i ai foi la tamai tuina, na ona faamalu ai lava o le palapala e asuina i totonu o le pot plant, Ia. e fai ai ia laau toto mo tina. Manaia tele. Pei o vaega na o taua e so o se ituaiga oloa, ia o lona faaaogaina i le taimi sao, ia ma lona faaaogaina i le ituaiga tau lea i tatou, timuga, laina, o lo o maua so o se ituaiga oloa i le faleoloa oloa mo faatoaga i le faaaogaina lea. Malo, faafetai. Se vagao i se isi vaega Craig e oo i ai le talatalanoaga nei taeao. O le tatou faamanatu lava ia i tatou vaega mo auaunaga faiga faatauga. Ia. Tatou aiga o lo o aitaumalele mai atunuu mamao, o lo o i ai tatou website nga ia po o nisi o auaunaga i luga o le upega tafailagi o le Samoa Market ma le Maua app faaaogaina i le faiga o tatou faiga faatauga. Ae le gata i lea, o le tatou Facebook page. Ia pei o le tatou uo lava lea i aso taitasi. Sao lelei, ia. Ia lau silasila ma lau maimoa mai, ia le sila maimoa foi i luga i auaunaga a le faleoloa, o lo o i luga lava o le tatou Facebook page. So lava se oloa, so lava se vaega o le manaomia fesoasoani, o lo o i ai tatou vaega uma i luga o le Facebook page, ia o lo o i ai ma numera telefoni. Ia. E le gata le lala i Salelologa, o Fugalei, ia ma lona lala autu i Vaitele, fesili atu ma vili atu, ia e maua se faamama-avega, a o nisi o faatalatalanoaga mo le tele o oloa ma faapitoa faaaluina i le faleoloa. Malo, faafetai tele Craig mo le avanoa i lenei taeao. Look forward i le vaiaso fou, aua o lea o le a sau ma tatou pepa talaloa e 10 pe 20 foi. Ia manuia ou faiva i lenei aso. Ia faafetai, ia e faafetai atu ai fai au ma fofoga le tatou company, ia e avatu ai ia le faafetai tele lava si o tatou atunuu na alolofi atu i faiga faatauga, ae mai ia te au nei, ia manuia tele lavasiga i le ulufale ma le ulufafo, ia ua tatou totofi tatou te galulue ai, ia aua se ai mo aiga, nuu, ekalesia, ia e le gata i lea si o tatou atunuu, ia manuia tele Samoa lenei aso. Malo, faafetai. Faafofoga maimoa le atunuu i le faatalanoaga ma le susuga ia Craig mai le vaega o le faleoloa o faatoaga, o lona lala i Vaitele. Ia e te asiasi i ai ma lona lala i le motu tele i Salafai. Fea foi nei le isi tatou lala? O Fugalei. Fugalei, ia vaai la i ai, ia o Salelologa i le motu tele i Salafai. Pe te asiasi foi i luga o lana Facebook page o lo o aumaia i le aso ma le aso faamatalaga e faatatau i nisi o oloa o lo o mafai ona faatauina i le faleoloa o faatoaga.